Pakai ni thusim, nisim 7 January tha, 2026 ni hin, keima Pakai a lhacha Reverend Thonggin Doungel in, nangni nupa hi vang le phatthei kaboh a, nangni chunga hi Pathen Lhagao Theng kithopina kahin lho ahi. Pakai in nangni phatthei naboh lhon hen lang, naching jing jing lhon hen. Pakai in nachung lhon a amai vahsah jing jing hen lang, chule nangma, nangni dingin alungsetna supung jing hen. Pakai in nachungchang thu lhon ve jing hen lang, hitichun nangni chamna nape jing lhon hen. Chule genthei hesoh natoni lhon le Pakai in nahin houhou ji lhon hen lang, Jacob Pathen min chun nahong jing lhon hen. Pathen in mun theng phunga konin nangni kithopi ding hin sol hen lang, Zion lhang kon chun napanpi ding hin pe teitei lhon hen. Pathen in nathilto lhon abonchan geldoh jing hen lang, kumgo thilto nato lhon jong lunglhaipeh hen. Pathen in nalung lhon a nadei chan nape lhon hen lang, nathilgon tampi natup lhon jouse bulhit peh hen. Nagal jo lhon kipana keihon la lhangsam uving ting, i Pathen mina ponlap jouse kadopsang diu ahi. Pakai in nadei, nangai, nathum jouse abonchan nape lhingsoh kei lhon hen. Chanu Mary, Pakai Pathen phatthei chang in lang, tunia nu le pa, pi le pute chon le khan dol a ina hung lut nahi tah jeh in, nakile kit tenga ahile, mi asang som, asang ja hingnun hung pang in lang, nanga kona mong mong hung pen, naobu sung hin tumkeh a hung pen kha, chanu chapa tamtah in phatthei hin boh tan, tia tunia hi Pakai lhacha hina phatthei kahin boh ahin, keiman taona hin neipeh ing kating, nijo tenga ahile, taogol na program aum jeh in, mipi tao louvin keiman kachanga taona kahin man ding ahi. Amen. Hallelujah, hallelujah. Lungset khotona adim, ngailutna adim, kahinnau kadamnau eisompeh a ka Pathen nangma nahi jeh in hallelujah tin namin theng kathangvah e. Ka Pa, tuni hin pu le pa te khankho nunkho hin jui in, kasopiu, katunu, kachanu Mary le aneipa, Pakai, khankho dol a kanei jiu, kin lut dinga ahung kalsonna lhon in, Pakai, mi tamtah vang le phatthei boh tamtah in, anu apa in ahung kile e, hinla ajinei kal kum 5 kum 6 jouvin jong, o, tahsa gam a angaichat phattheina tamtah dong jongle, gou lah a gou lupen, Pakai, tuni chana chanu chapa neilouva ahung kile hi ama jong maimo akisa lheh jeng inte. Ahivangin nangma thilgon hi kahet them theina diuvin, lungset in tunin kajamona ho le kajumna ho jouse neiselpeh din nangma kahin kou tan ahi. O lungset them Pathen, tunin insunga anu in achanu lhahdohna dingin maicham ahin koi e. Hiche maicham a nangma hung kisuloupi in lang, hiche maicham a nangin phatthei hin boh in lang, o, chanu a dinga, o, damtheina le kipana hi a, hatna hi a, hangsanna hi theina ding le Pakai, malama phattheina thah tampi avat theina dingin, tunia hiche maicham hi nangma anga kahin lhan ahi. Lungset in hiche maicham a konin kachanu Mary phatthei hin boh in, katunu Mary phatthei hin boh in lang, Pakai, mi asang som, sang ja hingnu ahung pan a, o, mi tamtah phatthei boh a ahung pan thei a, ama a kon mong mong naobu a hung kijil a, naobu hin phukeh a hung pengdoh ding, chanu chapa tamtah hin nei thei ding, tunin tahsa hatmo ho hatsah in lang, ahinna a lhinglou ho nangin hin suhlhingpeh in, lungset in achungchang thu nangin hin ve in lang, nangma ama chunga hung kisa lunggim in lang, Hannah taona nasan bangin tuni jong Pa, nangma taona nangman hin sang a, kataonau neisanpeh uva, lungset tah a chana nauva tamtah phatthei naboh din kataovin ahi. Ajipa jong nangin ataivui mangcha in Pa, ahin nangma hung kichoisang in lang, amani a kon mong mong a phattheina cha le nao tampi anei lhon theina dingin, lungset in amani nupa hi phatthei hin boh tukin kataopeh in ahi. Chule Pa hin ve tan, hiche chanu Mary, hilai anu le pa dalha a kalsong doh a, mi incheng ahi jeh in, Pakai, atepi, atepu, asopi ho a dinga mi lungmon um ahi a, mi tahsan um ahi a, ajipa a dinga hung kisonpi um ahi a, asopi ho a dinga jong lungngahna nu hithei dingin, lungset in Mary tahsa gam in phatthei hin boh in lang, lhagao gam in jong phatthei boh in tin kataovin ahi. Nei le gou a phatthei hin boh in, nangman hin kithopi in lang, hitabanga chu ama a kona, akhut tham, atoh tham a kona insung ahung kiphatthei a, naloupina phongdoh dingin, lungset in ahinna nangma hung kichoisang in lang, Tahsan damtheina pen tin ka taovin ahi. Ajipa jong thahatna pen lou, lungset tah a kiheina lam, lam phatthei boh pen. Aji chan a kingailu a hinkho manga, Pakai, tahsanna gam kalchoi a, hitabanga cha le nao ahin nei hon a, nei le gou ahin nei hon a, mi tamtah to thei ding le, mi tamtah phatthei boh a pang thei dingin, ka sopi teni phatthei hin boh to, tin na ma-anga ka taovin ahi. Pa, tuni a maicham hung kisem in. Nangin Elijah maicham na halkou peh a, Pakai, a taona na sanpeh a, Baal maicham suhlhuh a um a, Baal themgao ho tha chimit a um bangin, tuni hin Pakai, hiche maicham a nangma hung kisuloupi in lang, hiche maicham hi nangin hin sang in lang, Pakai, insunga adammo nau, aveisetna ho le, Pakai, anatna ho jouse nomang peh in, lahmang peh in tin ka taovin ahi. Pakai, nangin Elijah maicham na halkou peh phat chun, hiche gamsung le Pakai, hiche mun ho a chun nangma loupina kiphongin, na phattheibohna mi tamtah in amu tan ahi. Tunin jong hiche maicham hi nangin phatthei hin boh in lang, ka sopi teni a dinga damtheina, a insung uva dinga lungmon le kipana chamna ahi a, atepu atepi a dinga jong tabanga kipana thei ding le, cha le nao tampi ahin uva, nangma min loupi ka phondoh thei nauva, nangma min loupi ka het thei uva, Pakai na kin bol a ka pan thei uva, nangma hin asatah a tahsan a ka chepi uva, ka nei theina diuvin tunia ka maicham u phatthei eiboh peh uva, lungset tah a ka thumnau ka taonau eisanpeh ding, Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen.